Yes, we are going for searching crab. Assam rasta te jai ase, Assam Rengma Bosti, Chokchanlari koina Assam te ase etu bosti tu. Tate kekra bisaribole rasta te jai ase dei, sathi moi duijun. Assam la rasta tu eni bhal ase, sai sabi. Skip nakurina sai dibi. Aro left side tu pani kheti takhan, aji kali pani season ase, etu karne pani kheti khan bi kurina ase. Rasta tu eni eman maja ase, sai dibi. The road is so good. Assam Chokchanlari Bosti, Rengma Bosti la rasta ase etu. The view, pani kheti la view sai sabi. Moi la sathi para cholai ase. Moi tai la piche bohi kena video lua la ase dei. Sai dibi. Rasta tu eman bhal. First class. I love Assam. Why? Because the road is so good. Assam la rasta tu eman maja. Punchise dei sathi la ghor. Sathi la farm ase etu. Moi la sathi la farm ase. Moi la sathi la. This is in Assam, Chokchanlari, Rengma Bosti. Betel nut la farm. Tai la farm ase. Mister Alo, tai la farm ase dei etu. Moi la friend. Tai bi tai la ghor jai ase. Aro etia tu farm khan eni visit kuri sabo. Ki ki ase, ki nohoi, after long time. Tahan bi ghor aise, etu karne farm jaina sai sabo. Video tu skip nakuribi. Every inch, every part farm la dikhai dibo. Tahan la bosti tu kine ase, kine, just feel the view, yeah. Etu betel nut tai la baba para laga la ase, dangor dangor khan tu. Aro soto soto khan tu tai para laga la ase. Tai la pond ase etu. Tai la fishery pond. These days, ajikali tu pani sukha season ase, etu karne tai la pond tu olop dry hoina ase. Utu side tu, yes, etu tai la pond ase. Pani sukha hoina ase, hoile mas tu dangor dangor ase dei. Season te aina khabo. This is main entrance tai la farm la. Tai la farm ase dei. Aji ja tu not only for kekra, but we came to see the view and see the farm, betel nut farm. Sai dibi. Wow, so good. Man bhal. Man bhal. Etu ase dei hard working koa tu. A gentleman, a young man with a resources. Kobo naki tai la backup ase etu, future backup tai la farm. Moi la sathi la farm bi sabo, kekra bi duribo. Ei, finally, aha tu hat khali aha nai. Ghor niche te ase etu, tai la ghor niche te nodi. Nodi bi eman sapha ase, murgi ekta kini na ase, hat khali na ahi kena. Bazar te para murgi boiler ekta loise, banaise, katibo sathi ekta para. Ata suru hobo, aro moi la sathi ekta tu monkey rice tu favorite ase koise tai. Julai kena khabole ase tai. Julai kena anise, nodi para dhulai ase tai. Khabole ase tai, sida khabole ase dei. Tai la favorite ase koise etu monkey rice tu. Par kya? Moi la sathi tu suru hoise dei, kata suru hoise tai tu. Murgi tu katibole pare tai. First class. Chuku bon kurina kate tai. Murgi tu na, he just close his eyes and he used to cut. Sa manu khan bi sai dibi. Tahan ase line up tu. Khabole khan ready hoina ase. Sai dibi. Wow. Kina kati ase koina tai sikhai ase dei, katibole la. Aro etu moi la sathi ekta wala la, tai la farm ase. Mosto la farm. lagai na ase, notun notun bi lagai ase. After few years, tai bi harvest hobole ase dei. Wah, Assam Chongchanlari bosti. Aro moikhan etu la kheti niche te moikhan kekra dhuri bole ase aji. Kekra dhuri bole ase dei, etu la kheti la, etu la hill la side phane stream te, fresh stream te para moikhan dhuri bole ase kekra. Wah. Kekra dhuri bole ase. Sai dibi without skipping. Finally kekra punchise dei. Kekra bisari tu enuka bisari najai. Without anything in our hand. Ekta bag lobo. Ekta dao lobo. Kekra tu pani gira bija logot logot eni ahi jabo. So many kekras. Eku naloi mon. Manu khan tu murgi la pet nari, etu para trap kurina manu khan dure, hoile bi moikhan eku nadure. Manu kunba khan tu jackfruit la cover para bi kure, jackfruit para bi dure, hoile bi moikhan with khali hand, without anything, duri ase. Pathor khuli kena pathor uthabo, ulta kuribo, bisaribo. Ena kurina pal ase dei. Sai sabi, sai sabi, eman moja. Oh, khali na ki, khali, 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 khali. Panai, panai, panai. Sabo aro ek jaga te. Etu la pathor niche te sabo. Pabo na napabo? Pabo nishina ase etu. Bari ase toh. Oh, kekra, kekra. Chalo. Tinta na charta ase. Tinta char, oh, tinta kekra paise koa. Oh my God. Sai sabi, sai sabi he. Kekra tu. Etu moi he dura la ase dei, moi he dura la ase kekra tu. Oh, jungle te ase. Pur khan para loina birai ase moi ke. Sabi. Ba, ba, ba. Rasta tu kumti nohoi. We're heading back. We're heading back towards direct stream te follow kurina we're going back. Heading back. Etu manu khan la kheti ase etu bi betel nut la. Most of the Assam Rengmas, tahan eni tamul betel nut la farm tu sob thake. Oi, etu he paise dei, etu he paise. Kekra aro leaves. Ghor punchise. Sai sabo kiman duri loise. Sai sabi dei sob manu. Video tu sabi sabi. Kekra tu kine ase. Ekbar olop hila hili kurina namabo lage. Chalo, one to go. Let's skip. Sabi dei, sabi. Oh my God. Oh. Iman duri loise. Just half hours la ase etu. Just within half hours moikhan etu pala ase. Dulai dibo. Fresh water lagai dibo olop. Chalo na, sabi na kekra tu. Taste hobo nai comments te di dibi. Sati la ghor ase etu. After kekra bisara piche te eni gao dula la. Gao dula ase dei. Gao dula ase etia. Ba, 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 masti. Nodi bi ghor osor te ase. Just backyard river, fresh water. Hoile bi ajikali pani season ase, pani gira season ase, etu karne olop pani tu letra hoina ase, hoile bi safa ase. Still then it's clean. Pathor pathor la ase nodi bi. Plus sand. Balu bi bishi ase. Wah. So enjoying, yeah. Masti, masti. Ta. Chai jabi view tu. Nodi la view. Dulai loise dei, gao dulai loise. We will be going back very soon. Enjoying, yeah, enjoying. Wapas jai ase. Wapas jai ase de. Kekra bi dhuri loise, farm bi sai loise. Aro etia tu ghor wapas jai ase Dimapur. Heading back towards Dimapur again. Etu jhum cultivation shuru hoina paddy khan bi olai na ase. Rasta olop sam hoise. Cloudy feel kuri ase. Manu khan bi jai ase de, age age manu khan bi jai ase. Aro sate moi jun bi para tak khetai ase. Wow, going back. Going back towards Silonijan, Silonijan to Bokajan, Bokajan to Khatkhati, Khatkhati to Lahorijan, Lahorijan to Dimapur, Nagaland. Punchi bole ase, we're going back. Rasta tu eman moja. Road is so good. Kobole nai. Nagaland ke tu compare kuribole nai. Assam la rasta tu eman bhal. Eman moja. Eman thanda, eman cool. Rasta bi bhal. Hawa bi bhal. Green ase de, green. Jai ase de, jai ase, jai ase, jai ase. We are going back, we are going back, we are going back. Rasta bhal nai ase, kot jabo na? We're going back, going back, going back. Rasta bi dikhai ase de. Rasta bhal hua karne eni dikha la ase. Rasta bi olop bi gada bi nai. Sob bhal ase. So smooth. Rasta tu eman moja. Very soon we are going to cross hills. Etu khan sob par hoi kena gari bishi jaga ponchi bole time hoi jaise. Rasta tu alag kobole nai. Four lane te punchi jaise de, etia tu four lane te. Two lane. Wow, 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 wow. Ghor punchise, ghor punchina murgi leg piece duita kini, duita loise, wings loise, banai ase etia sathi pra. Chalo na. Khabo toh aji rati tu etu khabo. Morning te kekra khabo. Duita leg piece ase de duijun karne. Bye bye, see ya.